ke jembatan papan, Bang. Bang, botol jamu dalam kelambe. Ayo pengen tanya siapa depan, Bang? Saya, Bang, tamu dari kampung apa tadi, Bang Aman? Kampung Serang. Krian. Kamu baru sampai. Dari mana? Serang, Bang, saya dari subuh, Bang, bawa obor. Serang. Jauh nih anak. Jauh. Apa bawa obor? Kita lari pakai lilin. Kalau gua nungguin pakai lilin. Oh, dikit, mundur sedikit. Mundur dikit, Bang, mundur. Mundur. Gelondongan kau cendana. Pagar kawat pintunya besi. Iya. Saudara dari jauh datang ke daerah Kebon Buaya. Kudu permisi dulu. Permisi, Bang, datang ke kampung orang jangan nyelonong aja, Bang. Ya, gitu. Bang, beli sekoteng di pasar kemarin. Woi, gua lagi ngomong terus mesti gua potong gaji lu. Bang, beli sekoteng di pasar Jumat, naik mobil diturun di kampung Rawajati. Saya datang sama rombongan segala hormat, tolong diterima dengan senang hati. Oh, dikit mundur sedikit. Mundur mulu, Kasih pantun. Bang, burung kenari makan buah ditelan sama biji-bijinya. Iya. Abang datang kemari ke tuan rumah dalam maksud dan tujuannya. Tujuannya apa, Bang? Belum tahu maksud dan tujuannya. Iya. Abang lihat di atas langit ada awan, ada bulan, ada matahari. Iya. Kalau bukan lantaran urusan perempuan, nggak mungkin nih Bang Roman sama keluarga besar datang kemari. Gua kasih pantun nih. Iya, gua tungguin. Burung kenari. Hah? Iya, burung Burung kenari. Naik di apa? Yo. Abang di awan. Jangan dengerin. Abang lantaran perempuan datang kemari. Emang di kampung abang nggak ada yang cakep? Emang saya tahu itu burung kenari jangan ditangkap, kalau ditangkap bisa mati. Emang di kampung saya nggak ada yang cakep, karena di sini Bang Roman udah terlanjur jatuh hati. Kasih kagak nih masuk kemari. Ah, jangan. Nggak boleh. Nggak boleh. Lu pulang, pulang, pulang. Pulang, pulang. Lu pulang siapa yang bayar lu? Pulang siapa yang bayar? Aku bakal kasih masuk kemari. Hah? Gua mau datang baik-baik kemari nih. Bang, bukan arti saya mencegah abang datang. Bukan saya nggak kasih, Bang. Setiap hutan ada macan, setiap kampung ada jawaranya, Bang. Eh, Bang. Ambil pita di atas peti. Iya. Hah? Sayur kemari, sayur kemari, kemari. Tahu nggak? Kalau bukan si Rohman karena cinta di hati, nggak mungkin jauh-jauh dari Lebak Wangi sampai kemari. Lebak Wangi, mana sih Lebak Wangi? Serang, setan. Oh, ya Bang ya, Lebak Wangi kan? Lebak Wangi dari Sepatan gitu. Lebak Wangi kan ada dari Sepatan. Banyak, Hah? banyak, Banyak. Satu lagi nih, gua punya pantun. Boleh apa? Kue cucur, kue mangkok, kue rengginang, kue satu, kue bugis. Itu nama-namanya kue. Kue di dorong sini. Ini kue cucur, kue rengginang, kue apa Malah pegang kue, anak. Pegang kue. Weh, jangan buka kartu, weh. Buka kartu sini lagi. Bang, tadi abang bicara emang hutan ada macannya, kampung ada jawa. Iya, Bang. Bang, saya tujuan kemari, Bang, biar abang tahu Bang Roman sama keluarga besarnya. Iya. Saya suruh datang ke kebun buaya. Iya. Kamu kebun buaya kalau nggak salah. Iya, betul. Betul. Saya suruh datang ke rumah Bapak RT Kusnaidi. Kus, RT Kusnaidi, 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 Kusnaidi. Oh, mana lupa kalau kedit inget. Kusnaidi. Kalau balik lagi bapak kedua. Nama doang, kan semua duit mau inget. Duit Bang, doang inget apa yang saya diskusikan sama Bang Roman sama keluarga besarnya? Ya. Katanya Bang di kebun buaya ada setakai kembang, kembang itu harum wangi, senang senang. Jelas saya minta izin sama abang berdua. Itu Neng Lindawati, saya mau petik, saya mau jaga, saya mau rawat buat Bang Roman. No problem. Apa artinya no problem? Arti ketemu. Baru ini ada bahasa Inggris, ayo problem. Bener belajar di mana lu? Kamu ya? Bukan apa-apa, weh. Dia makan kremeknya ngomongin no problem. Cuma makan kelenjar ya, makan bahasa Inggris. Ini kan kita dapat amanah dari Bapak RT Kusnadi. Garis miring. Ibu Mida. Ya. Jangan sampai Neng Lindawati diambil sama si Roman. Tanggung jawab kita di mana? Tanggung jawab di mana? Gaji kita berapa? Gaji berapa? 1.000.000. Borong sudah. Weh, bapak tuh mau pakai tikus, lu makan bapak ya. Bang, mendingan urungin niat abang jangan ambil Neng Lindawati putri dari Bapak RT Kusnadi Ibu Mida. Bang, dia dari kebun buaya desa Pangkalan. Abang pulang ke Serang lebih baik urungin niat abang. Eh bang, mundur jauh ke belakang, dekat ke depan. Ibarat batu kalau batu tenggelam itu apa? Iya. Nyari nggak bakal mundur siapapun itu bang. Dari jauh sampai kemari kalau pulang lagi percuma bang. Banyak perempuan di Serang, banyak perempuan di Lebak Pelangi. Hah? Cuma satu punya si Rohman, si Linda. Coba coba coba. Keras giginya, gigi mah keras. Oh, pendek bener ini orang gila di mana kan ini gua. Eh, kalau nggak gila muka lu kan jelek-jelekin udah hitam. Gimana orang gila? Kalau orang gila, hah? Di warteg, bang, bang, bang. Ya, udah bang. Saya tahu, saya hargai abang diperintah dari keluarga besar bapak Khotik, Ibu Basaria dari Serang, putranya Rohman. Mau ambil Neng Lindawati nih, jatuhin saya dulu. Ini anak keras giginya nih, weh. Keras, tolong. Eh, udah mandi, ibarat mandi ke pulang basah lah. Bang. Mau basah mau di mana lo? Kalau kuat cincin jati lo, kuku panjang pendek 12 teh lo. Lo ngomong nggak usah lo, gua tembok di pantat nonton di polo. Boleh. Eh, kopi kapal api, kopi luwak, ya, kopi ABC susu. Baru ini bantu kopi luwak, kopi susu, kada beli kopi. Kita minum kopi ya. Tadi tuang kue, sini kopi. Eh, gila. Gua tadi bicara punya golok, nih gua juga punya golok. Boleh. Ini golok gua golok tisuat, gua batuk di kucing yang kucing kawat. Bicara sama gua jangan kuat-kuat, ntar gua bacok di bon yang hari nyelawat. Yang begini kalau mati laler yang rumung. Udah lemparin kayak baru. Orang pintu ini masalah bacok nggak ada nyelawat. Gua lawan ya. Lawan. Dia meraja langit. Lawan, Esa. Bos, ini nyelawat di pantun di saksi deh. Bang, pantun nyelawat sebalot keranda gula bego narok kerak di atas cuntang. Di depan saya jangan suka belaga bego. Lewat Pak Arsen. Terus yang Pantat gua geser. Aku belum tahu. Raja Langit diem. Coba Mesa. Laksanakan. Bang, dia siapa? Gua betul benar. Pantun lu, Sen. Rian, Gua pengen tahu pantun lu. pantun nyelawat nih. Pantun diem dong. Dikit dikasih nyelawat. Diem ya. Amat ya. Biar orang Serang kadang pantun gua balas nih. Ya. Bang, Ya. keranda gula lebeko narok kerak di atas cuntang. Di depan saya jangan suka belaga bego abang. Saya masukin ke kurung matang, mampus lu. Nih, gua mau lu berdua. Apa nama lo? Ebang rumput tinggi, rumput ilalang, tak perlu pakai serupang. Iya. Gua heran sama nasib lu berdua yang sedang malam. Senin, Selasa, Rebo, pengiasan pada. Betul, cocok emang itu. Kagak. Bini gua biasa. Gua tahu lu Senin besok lo. Setoran Gua sebenarnya sedikit. Kemarin lu minta panjer. Ambil kompor gas. Kemarin minta panjer maksa lo. Mana gua cuma nombokin kurang 30.000. Ini palang pintu emang orang Serang ngerti sama yang saya Ada yang berjanji. suruh berjanji. Tahu lah. Ada bang, soalnya yayasan namanya berjanji. Emang udah tahu udah gua. Ah, ada. Yang tiap rumah Yang nggak ada. begini, yang begini. Nggak ada sedikit kali. Ya Allah, saya berjanji 15 juta kudu pol. Kalau pakai 15 juta ya. Pikirin gua masuk. Dulu lah, pantunnya yayasan coba bawa pantun. Sakit aku. Sakit kemana? Orang beneran sih lu mah. Bini lu besok Senin ke Paris. Lu tahu nggak? Jangan baku, jangan bikin kaki. Jadi bagaimana Neng Linda? Gua mau balik potong rotan lu izinin nggak nih? Boleh kalau bisa lu. Woi, yayasan ini belum bales. Aku udah balas. MBK ke bawah, istriku punya karenanya. Balas. Bang, nonton ngenong fungsi ke gambang. Perut lapar jadi keroncongan. Bicara jangan gampang, mending abang pulang ke Serang nyari kerompongan. Waduh malu, apa kita pulang ke Sei? Aku yang irisin 8.000. Kerompongan apa? 4.000 sekilo. No, jual no. Itu aku nyari jual, aku jual kerompongan. Kata gua. Lawan pantun Lu nih berdua nih. Gua nggak izinin gua masuk. Nggak. Gak bisa. Lu sepakin lu tangan kiri gua. Woi. Hakim. Gua kesenang. Jangan ngeliatin duit. Lu masih berani. Nih, Bu, kalau mau nyawer mah dinikahin, Bu. Banyak lo. Tenang. Ada juru tulis Wijayana. Oh, lumayan. Buat sekian. Itu. Sono bang, sono bang. Aduh dah. Woi, lu ngadu dah. Oh, ngadu apa itu? Udah ngadu. Oh, lagi tuh, lagi tuh. Mari gua ngangkat. Alah, woi, ketinggalan kali weh. Tong, tong, jangan maju tong, jangan maju tong, tong. Mundur, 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 mundur. Mungkin bolong ente pas kita temu berubah kali. Bukan begitu kemarin kurang setoran gua kepotong gua kebambosan. Awas. Kartu kuning baru sampai. Belum. Belum. Masih digigit. Jadi ya. Memutuskan kartu kuning. Iya. Lebih banyak. Tuh. Kartu kuning masih ada maaf. Bapak RT Kusnadi Ibu Mida lagi nukerin tenang. Ngadu lagi. Sebelum ngadu lu terusin. Pokoknya kalau dari pihak perempuan kalah, perjanjian lu kudu panjangin. Ada lagi, ada lagi. Telanjangin boleh. Kita tanya nih si Rohman, boleh nggak ditelanjangin nih? Boleh. Ayo. Gua tadi ajan membelah bumi. Alhamdulillah. Ini kenapa begini sudah? Gua gak punya lah di rumah, punya bini gua gak gede. Kalau gua kasih nyenyot nih pules nih. Masa banyak? Tujuh rupa begitu pules. Gua bilang benar gila, bilang gila sadar kaki. Kalau banyak pakai BH bilang sama gua. Oh ini yang kali ya. Mana? Oh, ini androk apa ini? Ayo cincin. Aduh, kencing. Terotot. Waktu bini gue udah beranak, tiba hati. Aku balas dendamnya. Bagaimana bang? Abang izin kan teman abang udah saya bikin malu. Malu aku. Woi, apa lu? Muka gua jangan kayak kokok belu. Gua penasaran sama lu. Apa? Gue malu sama orang kampung Serang. Ini terigu beli berapa hari? Yang berapa hari? 3 hari nih. Terigu bawa apa tuh nih? Bang, bagaimana bang? Loh. Abang izinin nggak bang? Neng Linda saya mau petik. Bukan kau ya, bukan jengkol. Aku yang balas. Bang, gua baru bangun tidur, bang, gua gosok gigi lu napa? Pegang kartu merah. Kamu istirahat Raja Langit. Ronda berapa? Ronda keberapa? Ronda ketiga. Depan. Ronda ngong. Bang, temen abang udah saya bikin malu. Bagaimana abang izinin kan nih Bang Roman sama keluarga besar datang ke rumah nih Bang? Saya mau petik Neng Linda. Bang, keluarga besar Bapak Khotib Ibu Basaria. Udah jangan lama-lama, panas lah. Biar ada nyawer lagi. Duduk ya. Udah di sini. Yuni Sarah duduk di sana. Dikit doang ini melepas lagi juga. Mules perut gua. Oh, Yuni Sarah diem. Ayo lama. Gua lihat tadi gua dalam bewok. Aku udah aku mau ngomong doang kenapa lu emosi lu? Tapi dulu ya gua tidur. Udah. Lesti, Lesti diam-diam ya. Iya dong. Bang, abang jatuhin harga diri saya, Bang. Saya percaya sama keluarga besar Bapak Khotib Ibu Basaria dari Serang. Perintah dari putranya Rohman. Urungi dan abang jangan ambil Neng Lindawati. Bang, burung kenari makan kesemek, ambil rantang buat beli bubur. Ini hari bang, badan saya kata remek, pantang bang, urusan ini saya tinggal kabur. Aduh ya. Aku emas. Emas nyantri. Bang, Aku udah ngadu lu. Kena bom apa bisa kamu ono ya. Udah dia banyak. Aku semua. Bang, ambil minyak buat berita, ambil ini udah lagi. Ini hari kita jangan kita. Oh begitu bang, mukul tong-tong ke jalan jalan ke gunung terus tong-tong orang kabar gue rame-rame nih keamanan Bapak Khotib dua sini aku bilang. Bang. Pegang punya aku. Golok aku pegang biar dia kalah. Ini tajam. Ini tajam. Tajam ini. Awas. Ah, kamu awas. Awas. Ya, ya. Jangan cemburu, baju ku bau, ketek ku bau, bisik. Kalau main main padang pintu pakai Rexona, enggak ada. Dia udah mabok sendiri loh. Nih jampein aku. Do ini. Jampein menang. Kali orang kebun buaya sama pihak Serang nih nyawer lagi nambahin. Ya jampein aku. Yang benar saya ada Bang Ali Kusali nih ya. Nangis. Benar. Bila kawan satu Doain. Kali orang lain nambahin lagi. Oh, nambahin lagi. Besok bini mau bayar Senin. Benar doanya. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Benar, Bang. Kedebong peraras, kedebong peraras. Orang sini pada waras, pada waras, pada waras. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Konser bis kota bis metro mini bis puluhan. Ada bis. Emang di Kebun Buaya ada bis. Ada Serang loh bis banyak. Aduh, bismillahirrahmanirrahim. Ya, terus. Kon Mas Selamat. Ya, Mabira, bayar, bayar, milik rezekinya. Laki mau perempuan, bacaan laki, bacaan perempuan. Supaya saya supaya ada rezekinya. Oh, wah. Benar. Besok Senin. Bagaimana nih orang? Tadi gua nama lupa. Dari Serang jauh nih. Iya. Gua kalau anjir inget ke nama lupa. Awas. Ya. Ayo, ayo. Ini hari jatuhin golok gua kalau bisa. Kok main ketek sih ngaruhnya? Wangi. Aduh. Ketek paling wangi sih gua bilang. Bagaimana Bang? Kalau bapak pakai Rexona, kalau mau cukup sama. Bang, ya, tengok kepala Bang ini. Dulu, ucapan saya biar orang sekarang tahu ya. Bang, Abang si Eki ini datang ke rumah Neng Lindawati. Putrinya bernama Bapak RT Kusnadi, itu putrinya Ibu Mida. Abang kan terus ini perintah dari Bapak Hotip Ibu Hasan Basari ya, Bang? Buat Bang Rohman anaknya. Dari sana kan benar? Iya benar. Coba dari kebun buaya, dokter. Gua dari subuh gua di kebun buaya. Saya menjaga lilin di mari. Nah, orang gila ngapain dari subuh? Bang, sekalanya kita ya. Jangan sampai jadi musuh ya. Betul. Jadi abang izinin nih Bang Rohman sama keluarga besar datang ke rumah Bang Edi. Ibarat kata Bang, kalau nyari musuh mah nggak usah jauh-jauh. Nih, biarin. Gua kasih apa lu? Orang berdua. Ya. Ada syaratnya berdua. Apa? Kerja Bang. Apa? Pulang dari sini. Udah gini bang, kalau nyari musuh mah kan jangan bisa jauh-jauh. Tetangga juga banyak. Abang saya izinin, keluarga besar Bapak Hotip Ibu Basria saya izinin buat Bang Rohman. Saya mesen satu. Apa? Namanya orang kan nggak sakit nggak ada baiknya. Betul. Kalau andai kata Neng Lindawati encok pegal ini remati loh. Ya masih lawatnya. Jadi abang izinin. Bang Rohman metik kembang anak. Itu masih Linda masih Rohman urusannya mau sakit mau waras mau sehat mau bahagia mau senang. Tanggung jawab dia berdua. Saya memesan sebelumnya. Iya. Iya. Ngomong, gua ini kotak kosong gimana sih? Kotak gua pulang. Ya.